Sekitaran seminggu yang lalu, ketika saya ngebolang, saya mendapatkan dan menemukan sarang burung perkutut ini, teman-teman. Kejadian itu tidak sengaja ketika saya sedang berjalan dan tiba-tiba induknya terbang dari belakang saya. Jadi, saya langsung mengecek apakah ada sarangnya. Ternyata ada telurnya 2 ini, teman-teman. Posisinya sedang diangkremin atau diramin oleh induknya. Jadi, saya biarkan beberapa hari ke depan seperti apa. Nah, seperti inilah keadaan ketika sudah menetas sekitaran 2-3 hari, teman-teman. Inilah kondisinya, dan ini yang menetas hanya 1 ekor, yang 1 ekornya lagi nggak tahu kemana. Ya, kita biarkan aja ya di sini. Yang menetas anak tunggal ternyata, ya, anakan burung perkutut. Oke, teman-teman, terima kasih semuanya yang sudah menonton. Lengkapnya lihat di YouTube saya ya. Oke.